dua versi. Sekali. Oh, sofa sarap. Itu masuk mana? Oh. Beda lek sing benten lek. Niki pun lengkap kok. Oh, kalau ada kita musuh. Wes. Cara yang dulu yang banyak kata lho. Wangi. Nanti dia ini malah ngobat barang. Jadi Topa. Subhanallah, masyaallah. Oh, sing ra padha lho, sing ra padha. Sing nomere beda. Wes lho padha. Oh, salah aku antara padha. Oh, ana lek khutbatul Husain, khutbatul Hasan. Masa lek padha kabeh lek? Oh, ora ono. Wah, topa kriminal topa. Oh. kumpulan tugas. Kita sampai ini saya. Ayo, emang gue. Awas topa nak keliru. Nak cah cilik keliru gak apa-apa, suara oleh keliru. Hai Tuhan, kok ngarep nek gue golek kitab Tuhan. Masa iki kita terus ya sidane. Sapa sing entuk beda ana mung pira? Samare beda apa, Pak? Dereng. Wong padha oleh jumlah pas. Ini penting. Khutbatul Husain riyen berarti sing satu pira Pak itu? 156. Kalian buta kopi ya, Mus? Mesti salah kowe, Mus. Mboten, Dek. Ampun 1%. Hah? 1% ini. Mriki Pak Hasan mriki Pak Hasan sing gawe kitab wis ngrungokno mriki. Sak kretek terus gak meyakinkan. Salah ke sapa to bener. Ora wani dene salah. Padha kiai ne wani salah jenggote. Lanjutan untuk beda lek. Ayo sing gawa untuk beda penting. Oke, Mas. Sing ngarang yo ngaku salah. Tenang wis gak ana diceblok. Tenang nih, Mas. Sorry. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kok tunggu itu. Nggih dimulai saking khutbatul Husain bin Ali radhiyallahu anhu. Sing ra damel nggih ngrungokno mawon niku lho sing. Dikuras kanim khotimah bahwa ini kitab Hayatus Sahabat tentang sejarah sahabat. Hasan Husain itu zuriyah Nabi lewat jalur Ali. Jadi Hasan Husain itu putrane Sayyidah Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kenapa saya milih naskah niki? Mergi niki pas 10 Muharram. Jadi di hari ini Sayyid Husain dibantai kalian pasukan sinten Yazid. Makanya kalau di Syiah 10 Muharram itu ada upacara penyakitan diri karena mengenang luka derita yang diderita sinten Sayyid Husain. Dan ini yang perlu kalau terangkan ngeten. Zaman Nabi Sugeng, Nabi sebagai tokoh Muslim, tokoh mukmin. Ini rumah tenan. Ciri utama tokoh mukmin itu iman ambek keputusannya pangeran. Termasuk Nabi untuk informasi saking langit bahwa nanti Sayyid Husain akan mati nopo dibunuh. Tapi Nabi sebagai mukmin sejati tidak ngeluh karena terbunuhnya Husain toh akan melahirkan tonggak kebenaran yang sejati. Kayak mati ini para pejuang, mati ini jenderal-jenderal pejuang sing lahirno kemerdekaan. Mati ini Sayyid Husain jadi simbol siapa saja boleh berani mati demi kebenaran. Paham ya? Nabi tapi juga sering muji Said Hasan, termasuk Syabdul Qadir Jilani, Said Muhammad Alawi itu Al-Hasan. Said Hasan melihat kompromi itu lebih baik ketimbang prahara, ketimbang tragedi. Sehingga era Said Hasan disebut Amul Ijtima, di mana Said Hasan memutuskan pemerintahan diserahkan Muawiyah semua, yang penting umat Islam aman, tidak terjadi konflik, terjadi stabilitas. Said Husain menentang kebijakan kakaknya. Dia yang hak harus hak, meskipun harus mati taruhannya. Sehingga dua cucu Nabi menjadi simbol kompromi demi kebaikan umat, yang jadi simbol berani mati demi kebenaran juga. Kamane nak urip ya demi kebenaran, nak mati ya demi apa? Kebenaran. Kados kula ngaten iki. Umpama aku wani urip, mergo kula yakin iso mulang Quran. Umpama aku mati, mergo aku yakin ketemu pangeran luwih apik dibanding ketemu Mustofa, paham? Jadi urip ya perkara demi pangeran, mati ya demi apa? Pangeran. Disebut inna sholati wa nusuki wa mahyaya napa? Wa mamati lillah. Dan itu sudah pas karena yang Said Hasan melambangkan wa hayati demi wa mahyaya demi kebenaran. Said Husain wa mamati demi apa? Kebenaran. Walhasil era Said Hasan pemerintahnya tunggal yaitu di Muawiyah karena haknya Hasan sebagai khalifah. Hasan kan bin Ali, harusnya kan jadi khalifah menggantikan sinten Ali, tapi haknya itu dikasihkan sinten Muawiyah. Haknya Husain diambil oleh Husain. Anaknya Muawiyah Yazid tidak terima, akhirnya Husain dibantai. Nah ini lewat ngaji ini sampean ngerti kenapa Said Husain milih itu, ya, milih metode itu, milih pilihan itu. Kenapa Said Hasan milih amul nabu'is istimewa. Nah, ini mengkaji kalau terangkan, yang jelas dengan referensi sanad mutasil sampai Sayyid Husain. Kalau piyambak perasaan kalau nganti saat ini gimana? Sebab itu Nabi ngajari tentang hidup dan mati. Allahumma ahyini maka natil hayat khairan li, wa tawafani maka natil wafat khairan li. Ya Allah, saya hidupkan kalau hidup itu lebih baik bagi saya. Dan saya matikan kalau mati itu lebih baik bagi saya. Orang oleh wong nentokno nganggo ikhtiare dhewe ora oleh. Ya Kanjeng Nabi pinter, nak darani urip ku gampang. Dadi Kanjeng Nabi nak ndonga ngoten. Ya Allah, hidupkan saya selagi hidup masih baik bagi saya dan matikan selagi mati lebih baik bagi saya. Kenapa Nabi cara berdoa begitu? Iya, kadang dalam banyak hal memang hidup itu lebih baik. Kadang dalam banyak hal ya mati itu lebih. Makanya sebagian donga luweh diplomatis, luweh napa. Bisa diterima secara optimistik tapi tidak mengurangi tawakal. Jadi Nabi nanti mari donga malih. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Eling-eling. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya itu sebagai bekal menambah kebaikan. Kalau saya mati, anggap saja akhir dari segala kejelekan. Mulane kula bolak-balik matur, nek ana mayit dilepas mesti apik. Mbok bajingan ana penjahat mesti apik. Kok penjahat apik nang mati, berarti rohatan di mingkuli syarri. Berarti itu terakhir kejahatan. Mulane kira usah protes. Sauri-uri zina maling kok saiki dilem apik, tetep apik matine. Menang bar kejahatan. Paham? Iku Nabi dhisik ngajarkan memang begitu. Hidup dianggap potensi ziyadatan fikul khairin apik, mati dianggap rohatan mingkuli akhir dari segala kejelekan.
Akhirnya apa yang terjadi? Wong ambek Allah khusnudzon tok. Jadi kok Mustafa itu paling urip. Gusti kula isih urip berarti iso ngamal apik. Engko kan apik mati tok. Gusti, mati kula kiai kadang salah. Lah mati kula anggap mawon ngakhiri kesalahan niku, paham? Paham. Jadi ora usah ngeluh, nek mati ora usah napa? Kan ya nek mati ya Allah kula urip kangge saya sak niki mati. Anggap mawon potensi kejahatan kula berakhir di sini. Di sini wal mauta rohatan li min kulli syarrin, dan kematian adalah akhir dari segala keburukan. Ya sudah. Misalnya kita jadi bapak, anak urip sukses rumah tangga. Lah anak mati, anak nol luwih apik kanggo anak. Itu udah kurang. Mengenai itu kan orang itu harus ono rasionalis tapi tetap tauhid. Lah Said Hasan Husain itu melambangkan itu semua. Hasan milih kompromi demi kestabilan umat Islam. Husain milih mati demi tegaknya apa? Kebenaran. Ini mungkin kula waca terakhir pidato Said Husain ketika beliau memutuskan revolusi melawan Yazid. Nggih, dadi niki kula waca teks pidato Said Husain ketika beliau revolusi mutusno melawan sinten? Yazid. Padahal itu taruhannya nyawa, nggih. Taruhannya napa? Nyawa. Nggih, taruhannya nyawa. Mungkin nggih kula waca teks pidato Said Hasan. Kenapa dia kompromi dengan kebatilan? Yazid Muawiyah itu kan memerintah secara batil karena ilegal lewat revolusi ngudita Sayyidina Ali. Tapi masih ilegal lah nak dilawan tetap jadi berdarah-darah. Nah lewat perhitungan ini saya Hasan milih kompromi, paham ya? Sebab itu sampean lewat ngaji ini akan tahu kan apa yang milih kompromi ini monggo. Ya lanjutkan berarti Pak. Nak milih revolusi ya monggo, tapi semua harus konsekuensi tanggung jawab jenengan dengan Allah Subhanahu wa taala. Rasa tanggung jawab ning konstitusi ning MK itu urusan hukum dunia. Tanggung jawab dengan sane Allah Subhanahu wa taala. Ini kula waca kenapa Said Husain milih melawan yang berakibat beliau dibantai secara menggenaskan. Nah, Said Hasan milih kompromi karena takut berdarah-darah bagi umat Islam. Karena kalau Hasan itu ngelawan artinya kubu Hasan yang ribuan di belakang Hasan, kubu Muawiyah yang ribuan di belakang Muawiyah. Jadi kalau era Hasan itu menangi Muawiyah, Pak. Kuat ya, menangi sinten? Muawiyah. Era Husain pun era sinten ya? Yazid. Jadi gampangannya setelah Rasulullah itu sing mimpin Abu Bakar. Mimpin sedelok ya berakhir tragis. Umar mimpin sukses mati ini ya tragis dibunuh. Utsman fokus ngurmat Quran, akhirnya gak ngurusi pemerintahan mati ini dibunuh. Ali mati ini dibunuh. Akhirnya Saudi Ali dipegang oleh Muawiyah, orang yang nggak jelas dapat mandat dari siapa tapi sujud mimpin. Sebab itu kepemimpinannya Muawiyah banyak yang tidak ngakui karena mereka milih mimpin Hasan karena putrane sinten? Sayyidina sinten? Ali. Hasan ngerti gelagat Muawiyah tidak mau kalah nantang perang, cukup pek-pekan. Apa? Pek. Cara Gus Dur ora dadi presiden ra paten. Penting ora ana pasukan berani mati, ora berani hidup iku penting ora hidup, paham. Terus ketika Muawiyah ganti teng Yazid, Yazid itu anak sinten? Muawiyah. Husain melawan, nggih sinten apa? Husain. Ben sampean ngerti bahwa cara melawan mereka itu demi kebenaran, bukan kayak kita demi kekuasaan. Lewat pidato ini nanti sampean ngerti betapa Hasan milih damai ya demi Allah. Husain milih mati juga demi Allah. Orang mati nekat, paham ya? Sing damai ya ora krana golek gelimangin apa harta. Niki pentingnya ilmu. Jadi lewat sanad sing mutasil, problem-problem sing dihadapi para sinten sahabat. Kula waca iki pidatone Said Hasan, Said Husain riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Walhasil dari Said Hasan Husain ini sing milih mati. Ayuhan nas ini sing mulai ini sing wonten harokat. Ayuhan nas inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ra'a sultanan jairon mustakhillan li haramillah nakitan li ahdillah mukhalifan li sunnati Rasulillah ya'malu fi ibadillah bil wal udwan falam yughayyir alaihi bi fi'lin wala qaulin kana haqqan 'ala Allah ayyudkhilahu madkhala. Man desapane wong ro ayu ngerti sapa man sultanan ing raja jairon ingkang dolim. Wong sing ngerti penguasa dolim. Mustakhilan ingkang ngalalo li haramillah maring barang sing diharamno Allah. Misale ngalalo pornografi, utawa ngalalo barang sing cara Allah haram. Nakitan ternentang li ahdillah maring perjanjiane Allah.
Sini segala potensi diri kanggo ibadah, malah tinggu hal-hal sing maksiat. Mukhalifan ternyulayani li sunnati Rasulillah maring sunnah Kanjeng Nabi. Wes ngono ya amanu nglakoni sapa sultan fi ibadillah bil ismi lan dosa wal udwan lan ngoyo. Hubungane mbek wong men keliru wae. Keliru artine ngene. Sing kroni disugya-sugya. Misale kados wong kadung keliru, mbek wong sugih wedi, perkarane wedi sugih. Ambek wong larat otoriter, dianggap budak. Wong nak kadung keliru kan. Ambek wong ayu nafsu, akhire ya zina. Ambek wong elek ngenyek, akhire pelece. Wong nak ditetir ra bener. Ra wong ayu sahabat ya dosa, ra wong elek ngenyek. Elek kriting pesek ireng. Wong nak keliru kancanan tiyang nggih ngoten. Roh bupati wedi krana sugih, ya dolim wong kok wedi bupati ya. Roh wong larat tukang sampah nyek, wong kok dimo dadi tukang sampah. Lha itu jenenge keliru terus Mas. Nek ana sultan sing ngene iku jenenge keliru terus. Roh wong elek nyek, roh wong sugih wedi iku keliru terus. Jenenge ya'malu fi ibadillah bil ismil udwan. Falam yughayir mongko ora nglakoni perubahan sapa man alaihi ing atase ikilah ism utawa ing atase sultan bifi'len kelawan satu aksi perilaku wala kaulan ora pengucapan. Karena mongko ana ala wa haqqan. Apa mesti nglakoni ayut khilahu masqalahu, mesti dilebokno neraka. Sebab itu Said Husain berpendirian kalau ada sultan yang dolim kita harus nglawan. Cek nglawane liwat fi'lu, cek kaulu, cek engko senajan to berakhir kematian. Mergo nak orang nglakoni perubahan sultan mesti mlebu neraka. Nah, jadi yang penting menunjukkan bahwa kita melakukan perubahan. Ini kuman ro'amin kemungkaran fal yuhiru napa biadihi fa ilam yastati fa bilisanihi fa ilam yastati fa biqal. Harus tetap melakukan perubahan. Jangan sampai kita mendiamkan kemungkaran. Meskipun hanya lewat qaul, tentu dalam konstitusi modern kayak kita berbangsa sekarang, minimal lewat qaul. Minimal lewat apa? Liwat kaul itu penting, senajan to kowe ora usah revolusi liwat fi'lu, liwat perilaku akhlak. Misalnya ngeten, kita akan selalu mengatakan nak payudara wanita itu aurat. Kita akan selalu mengatakan nak paha perempuan itu apa? Aurat. Terus kita meyakini bahwa secara hukum demikian. Terus kita akan ngomong gitu terus. Meskipun kita tidak bisa bikin undang-undang tentang bahwa pornografi dilarang oleh negara. Kita tidak bisa bikin undang-undang kalau pornografi harus dilarang oleh negara. Tidak harus begitu, tapi kita ngomong terus. Kalau itu haram, kalau itu haram. Pentingnya apa? Jangan sampai hukum Islam itu kemudian diyakini mentoleransi hal-hal yang kayak begitu. Haram loh ya, memperlihatkan payudara bahwa itu haram. Tapi bahwa Islam itu kafah, Islam itu sempurna, komplit, ya kita harus begitu. Misalnya saya sering ditanya, Gus piye hukume wong wedok kota-kota yo, katokan cekak nggawa rukah mara masjid. Mbok hukume wong fasik wong ape mara masjid jamaah. Mbok hukume wong saleh wong oleh macak blok. Tak jawab ngene aku takon. Lah iya pentingnya Islam sempurna yaiku pangeran sing iso ngitung dhewe kok bingung. Soal urusan aurat dia salah karena tidak Islam. Soal berjalan ke masjid ya dia benar karena menuju apa? Masjid. Kowe ra iso mukul rata karena dia maksiat terus hukum iku wong fasik. Karena dia ke masjid kok hukum wong saleh. Wong dia melanggar napa Mulane dari Ibnu Abbas, Ibnu Abbas itu wong paling alim tafsir, ini sahabat Kanjeng Nabi. Pada akhirnya ayat yang kita pakai ila yaumil qiyamah, fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Pada akhirnya kita ini hanya punya ayat itu. Maksudnya itu ya ana hitungane dhewe-dhewe. Napa ana hitungane? Dhewe. Nah sekarang fenomenanya di zaman akhir kan begitu. Malaikat zaman akhir umpama manusa ku bingung, untung malaikat ora perlu bingung, ora manusa. Artis-artis yang kelar umroh itu baru kayak pornografi. Baru kayak nari pornografi duwe akeh kelar umroh. Lah buktine apa? Hadroh atau samroh kiai-kiai iku ora kelar umroh. Mergo pas nari nganggo bacaan Islam, paling banter untuk mangan. Sing blontor bentuk dhuwit cepet iso ana grup samroh itu umroh. Mergo ora porno. Ora ana apa porno. Sing pornografi cepet entuk duwe akeh cepet. Lah misale malaikat kon nulis, umpama malaikat iso mikir. Piye oleh nulis? Umroh ya apik, duwike kok pornografi. Berarti umroh barokah pornografi. Untung malaikat ra bakal mikir. Nah, akhirnya ditulis sama amal sekolah garatin khairai.
Mulane goblok-gobloke wong Islam nek melarat kepen umroh iku goblok-gobloke wong Islam. Wis melarat kepen haji ya goblok-gobloke wong Islam. Harusnya kalau kita sudah pakaian aurat sesuai muslim. Misalnya sebagai muslimah dia ini tutupi aurat. Kudu syukur mbek pangeran karena sekarang juga detik ini juga dia nglakoni perintah Allah yaiku nutupi. Dia ora usah ngeluh nek ditekdir ra iso haji ra iso umroh. Mergo nutupi aurat itu bagian urgen, bagian penting dari syariat itu. Kudune dekne bangga syukur ra usah ngeluh. Iku artis wong fasik-fasik diparingi umroh, kok aku wong saleh ra diparingi. Goblok nang ngeluh ngono napa? Dia harus syukur. Lah kok kepengin barang lha opo dengan statusnya dia sekarang yang miskin dari awal cara Islam ra tau wajib. Wong barang ra wajib kanggo dekne kok dikepingi. Paham ya? Dengan status duit yang kotak mau 5.000, berat setengah kilo, gue sudah tahu wajib. Orang perlu kepengen, paham no? Ibadah ini cukup sabar, sampai nutupi aurat itu terus. No? Orang kok malah kepengen nutupi aurat, akhirnya saya aksi porno. Akhirnya sangka jenenge Islam jadi jeneng ra Islam. Kadang loh artis-artis jeneng aslinya Islam kafir, paham ya? Tapi kalau jeneng Islam perilaku Islam ra juga terus akhirnya jenenge jelas tapi lakune napa? Jelas. Ben tetep ketok Islam kadang umroh. Ya ngono kuwi ora usah mikir, iku hukume piye. Piye lah kowe ora pangeran ada mikir hukume. Ben ngono. Ben pangeran lho sing ngukumi, kira usah melok-melok. Wong kanca kula nak cerita, kanca kula kan kata sing kerja teng Mekah. Artis-artis Gus nak umroh jeneng wis. Oke kok ora. Mari donga kula. Tapi dibayar piro? Wah, nak nangisnya suwi bayar pula tambah. Cangkem. Jadi ini tukang mandu artis-artis. Kenal dia artis nasional. Ini tak omongi kan jagulan. Gue kurang ajar temen-temen. Lha kowe mau wani marai donga carane tawaf piye saiki ngono ya. Kowe wani marai carane nutupi aurat agak wani. Mboten wani lha iku ora termasuk marro amin kemungkaran apa? Salih. Cara aku kiai ini tak omongi ora usah donga tawaf ora wajib, sing wajib ning Islam nutupi aurat. Kudu ngam tawaf keliru ora apa-apa. Paham? Ya, tapi ya terapayu, paham. Nah, keyakinan Said Husain kebenaran harus diomongkan terus. Siapa melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah, entah itu fi'lu entah qaul, mesti mlebu neraka. Itu keyakinannya Said Husain. Sehingga dia bertekad melawan pemerintahan sinten ya. Sampai akhir ini ngaji tentang Said sinten. Lu penting loh, maksiat kita omongkan terus penting. Minimal nganggo omongan. Kulo nu penentang keras nek ana kiai sopan. Meskipun mungkin suatu saat aku ya sopan, tapi aku tetap penentang keras nek ana kiai kesopanan teman-teman. Sampeyan tak critani. Barokah zina iku jorok. Iku barokah omongan elek, cangkem elek. Iku wong nak anak zina darane anak jadah. Cara Jawa anak zina darani lonte. Umpama bahasa iki dikamuflase kaya zaman dhisik. Jare wong tukang zina dianggap wanita harapan. Paham ya? Nanti tidak ada penjorokan barang jorok rajarani napa? Jorok. Nanti ke depan mungkin era cucu kita hukum wis rubah karena diperhalus sekarang. Lama-lama wong wis ra roh hakikate hukum. Bodoh ini dari darani seni berpolitik. Paham ya? Ngakali dari seni diploma. Paham ya? Senyum mergo tugase dadi PRJ dari bagian dari marketing. Sakjane kan kudu jelas. Nah kamuflase nak rekayasa napa? Sekarang agama rusak itu karena mudahana. Lah coba, hampir umat itu meyakini kenapa wanita boleh tampil di panggung. Gara-gara nyatane Pak Yai iku ya kersa rawuh. Lagi ini rawuh yang diundang. Bagian mau itu hasanah lah, cara durunge samroh juga. Meriang Kiai. Dekne tentang ora disangoni, ora nentang dekne keyakinane tetep khas. Akhirnya ya ini meriang ra jelas posisi ra jelas. Yo cara kaya Husain jenis kiai ngene bengkolang tenan, cara madzhab pinten. Niki sing partai Husain yo teh. Engko Said Hasan beda meneh. Lah rai-rai Indonesia milih Said Hasan, kok aman.
rai-rai Indonesia milih mazhab sinten? Said Hasan. Tapi sampai lewat ngaji ini ngerti bahwa dua cucu beliau itu menjadi dua simbol kebenaran yang sama-sama dibutuhkan umat. Ini sama-sama dibutuhkan apa? Lalu kalau nudu tentang pangeran, muka udah dikira mulia teman-teman. Artinya yo muka-muka, mulia sama tadi pun keluar ya. Kalau nu bayang ada dikira itu alim tahqiq tapi mulianya sedengan. Yo ono sing seneng, ono sing ora terus. Pokoknya sing biasa-biasa. Saya ingin menunjukkan ke umat bahwa dari awal saya sebagai ulama hanya bahagia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan karena pengaruh, bukan karena materi. Kalau nggak diutang di masalah, seneng loh. Ben kaya umumnya wong. Ojo sampai aku jadi ulama sing sempurna. Misalnya duit mesti duwe, mobil mesti duwe, nanti kajet. Nanti umat mengira bahwa saya sekarang kita seneng enjoy itu karena saya bergelimang harta. Makanya banyak ulama-ulama yang milih jasa, tidak punya apa-apa. Untuk menunjukkan bahwa keasikan dia sebagai ulama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun juga tidak salah kalau ada ulama yang mau bergelimang harta. Tapi kan urusannya dia, tanggung jawab dia. Artinya semua ulama harus bertanggung jawab terhadap proses-proses simbol agama. Lalu kalau asik pas ngaji memang ngeten iki mawon. Ditamoni tiyang nggih mboten asik, kula biasa-biasa. Ane kata sing salah paham dek. Gus Ba nak ngaji asik ramah, nak ditamoni kok gak ramah. Lah aku kiai tamu to. Piro-piro tak petuki ya, ora tak usir piro-piro. Tamu dalam prosedur Nabi dan itu diikuti ulama. Itu walakin idadu itu. Tamunya harus nunggu diundang, khusus Nabi dan para ulama. Karena nanti kan Nabi ngurusi tamu resiko berjuang. Salah apa jamaah ono tamu, apa perang ono tamu, berber. Jadi tamu khusus Nabi walakin idadu itu. Ngenteni dipang. Wong Jawa nganggo dalil manro apa falyukrim doi. Nah ono tamu kudu dimulyakno. Tapi iku kan kitab sepihak. Wong sing dioman ana tamu mulyakno, tamune ya kudu mulyakno sing duwe omah. Ana masalah keluarga, ana masalah ngaji, masalah istiqomah. Misalnya wong toreko bar subuh di wiridan, wae duha di wiridan, wae qobla guru bisamti duwe. Dan ana tamu ganggu. Jatah lakola ping 1000, akhirnya dadi jatah gedebus. Wong jagongan tetep akhirnya bakatane sing ora. Misale di istiqomah setengah 5 dah wiridan nanti guru bisamti terus ana tamu. Budi, muga bisnis ngeten terus budi. Waduh, lakola ilang. Padahal ning ati sampe maca kulhu ping 1000, gara-gara tamu bakatane ternak sapi. Melencenge kadoan. Bar kulhu dadi ternak napa? Jadi sapa tamu gak kriminal? Melenjangi kakek. Lalu wong alim sing top-top kowe badhe nyati badhe kula ngus mau tenan tamu. Gelem yo ngene ra gelem yo wis. Kowe ketemu tamu bedak beja masker. Nah kula rasa ekstrem iku tapi separuh tak latih separuh yen. Jeng ben tapi tak full no, tapi nek ditetir rodok tua tak full no, tapi tak latih separuh yen. Paling gak umat itu tahu. Jamaah kula mulai Bojonegoro Yogyakarta sering itu. Gus kula kapan sowan jenengan? Sowan pas ngaji titik. Sowan pas ngaji titik. Karena itu bahaya sekali. Kalau ulama menerima tamu secara umum itu bahaya. Bahaya bagi tamu itu juga bahaya bagi ulama. Misalnya sing diwiridan barape maca kulhu ping 1000 gara-gara ana tamu bakatane ternak napa? Kados kula sebagai ahli Quran ape neliti Quran ape gawe format sing luwih apik gara-gara ana tamu. Basa-basi. Anake pinten Gus? Loro, anak kula 3 Gus. Dongakno Gus. Yo. Wis wae ape bakat Quran dibakat anak, medune yo kakean. Kula lho sampean ora tanu. Apa ora ada tamu ora nolak ora payu to. Kok Mustafa wis dadi kiai lara ora ada tamu. Sampean ora nolak ora duwe napa? Dadi ora usah napa? Santai lah. Malah tuh enak. Buatin kalau cerita ini pentingnya makanya di riwayatnya Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal termasuk wali top yang termasuk mazhabul arba. Allah itu tidak akan mencabut barokatal ardi hatta la yuqala lil zalim anta zalim. Jadi dunia iki rusak nak wong zalim wis diomongi ora zalim. Hatta la yuqala lil zalim anta. Jadi sebetulnya bahasa harus konsisten. Sing maling tetap kita arani maling, sing lonte kita arani lonte, sing solihah kita arani solihah. Secara bahasa kita meskipun atas nama agama juga lonte ya hak tobat, paham ya? Maling ya hak. Tapi bahasa jangan dirubah. Ciri utama Quran Furqan, di sing hak diomongno hak, sing batil diomongno.
Ojo dirubah bahaya. Misalnya koruptor di duit 1 miliar. Mestinya bahasanya dia tetap koruptor. Tapi ndak, gara-gara rapati konangan atau nyiwap kiai dibangun masjid megah entek 0,5 miliar. Ngamal 0,5 miliar kok duit colongan dianggap dia ini pendiri masjid. Statusnya koruptor hilang jadi pendiri masjid. Lha iku bahaya nek agama begini napa? Sing wong soleh bendera itikaf mau disebut pembersih masjid ora lara. Lara ta. Sing koruptor kegelar muassis pendiri masjid, sing istiqomah itikaf bendera mau digelari pembersih. Pembersih napa? Masjid. Terus nak duwe karep sing wong soleh sing menghadap kok kalah sugih. Kalah napa? Sugih. Lah itu cara mazhab Said Husain itu begitu ekstrim. Niki sing Said Husain. Samangke kula wacaaken sing mazhab Said sinten Hasan. Jadi keyakinan Said Husain, siapa yang melihat kezaliman dan tidak ngambil langkah bifi'lin wala qaulin pasti masuk neraka. Mulane ulama itu pokoknya kudu ngomong terus, keliru lah kok ngomong terus. Oh, hukum pokoknya harus ngomong terus. Lho itu memang nasnya ulama. Mulane kula nak pas ngaji ngomong terus, ulama harus ngomong. Kurang bisa nglakoni pokoknya ngomong terus. Sampai ada hadis idza zuharatil fitan wal bid'ah falyudhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasin ajmain. Kalau sudah ada fitnah, ada bid'ah, maka orang alim harus memperlihatkan kealimannya. Kalau tidak dia kena laknat. Wong alim kudu ngetok orang alim. Nah orang malah kena laknat. Jadi mulane kula biasa ngaku alim biasa. Nah orang malah kena laknat. Jadi misalnya aku ngaku bodoh, cara pengiran ra sopan malah. Jika ilmu jadi tetap ngaku bodoh. Iku tuh gale dikei mangan wareg aku lesu. Iku kurang ajar jenenge. Malah wong salah paham. Aku ngaku ngalim dari sombong goblok-gobloke wong. Kowe nek dikei dhuwit pangeran, dikei wareg yo ngaku wareg, aja ngaku napa? Paham? Nek dikei ngalim yo ngaku napa? Lho kalau wingi nembe malam setu debat besok orang kiai gara-garanya. Kula niku akan bahaya kalau Islam hanya diimplementasikan, disimbolkan oleh yayasan Islam. Misalnya ada MTS, ada Aliyah Negeri, ada IAIN, ada UIN. Akan bahaya kalau Islam hanya terwakili oleh simbol-simbol ini. Karena nanti pada akhirnya kiai yang di situ, misalnya kula, kiai alim sing ning kono. Karena bentuknya sudah yayasan Islam, misalnya yayasan Islam opo. Mucara Romanto Alidah opo, pokoknya yayasan opo. Setelah saya jadi direktur di situ, pasti terjebak oleh permainan di situ. Saya akan mengeluh masalahnya jumlah siswa sedikit, atau jumlah siswa tidak tepat waktu jam 7. Saya ngeluh mergo jumlah siswa tidak mau senam, tidak mau upacara. Lah wong kiai kok ngeluh perkara anak asuhe gak nopo? Gak nopo? Gak upacara. Akhirnya apa? Yayasan ini menjebak seorang kiai untuk berpikir harus ada upacara, ada senam, ada acara-acara khas modern. Dia menganggap masalah Islam di yayasannya itu. Kalau terjebak, loh, maksud saya kalau terjebak. Kalau dia sebagai kiai kafah tentu tetap berpikir di ujung pedalaman Purwodadi misalnya ono agama sampean sing nyembah gambar Soekarno, di ujung sana ono Lia Eden, di ujung sana ada Musodek, di sana pedalaman Sulawesi ada Alarm Mahdiyah, engko sing ramat-lamat ya ono si Wahabi, iki piye mestine? Mestinya kalau kita kafah berpikir tentang polemik-polemik terhadap aliran Islam sing macam-macam. Tapi kalau kita sudah di yayasan, kamu hanya berpikir tentang problem di yayasan itu. Dan gue ngerasa pejuang Islam hanya karena mimpin yayasan ini. Padahal itu tertutup sekali. Saya pondok gontor ya gontor tok. Misalnya yayasan di saya tok, di sini tok. Bagaimana kamu jadi kiai merasa kafah, merasa komplit kalau kamu hanya sebatas di yayasan itu? Ini kalau ngomong mbek direktur Aliyah. Ya tak ngomong, yang desa ngaji jenengan kok perlu jadi direktur hal sulit. Pertama pada nawani kula. Derek mucal Gus. Mulang opo? Nggih mulang teng Aliyah. Ya nak mulang gelem mergo kiai jan begane mulang. Saya nak menjadi anggota mau ben jelas. Ulama sih, Bu. Enggak terus aku laporan kowe, engko nak kurang hadir buat tegur kiai, buat tegur. Ngadir buat enggak seragam baju gak masuk buat tegur kiai, buat tegur urusan keliru carane nganggo sabuk. Nanti bahayanya yayasan Islam akan ada aturan-aturan sing ora hubungan dengan Islam. Wong alim kudu ditegur perkara ragasinan, perkara baju gak masuk. Ya udah gelas lho. Lho nek ini rapati kagum kaya roket ra apa-apa.
Ya aku gelem tapi itu kayak aturan. Tapi ini gue syarat tani kudu celan. Lah iku aku mau ya iku. Kowe ora ngajar tenan iki, Bu. Mbak. Kalau tidak yayasan Islam tidak apa-apa. Tapi ini kan ngatasnamakan lembaga apa? Islam. Tapi pakai aturan yang mempersempit umat Islam. Karena orientasinya dia itu hanya di yayasan. Loh tidak apa-apa loh. Bukan berarti saya gedeng yayasan. Kalau terjebak, saya ulang lagi harus. Mulanya kalau senang ada kiai-kiai yang punya yayasan, tapi tetap punya lembaga-lembaga non formal, karena ini lebih umum, lebih kafah. Kados kula nanti saged mucal teng mriki, teng Medion, teng Bojonegoro, di mana-mana. Bebas umur, bebas daftar ulang, bebas uang gedung. Paham? Kan lucu to misalnya ulama kok mikir, piye kok ora bayar uang gedung, akhir bangunan ra dadi. Ulama kok mikir ngono, paham? Padahal ciri utama kiai la asalukum alaihi ajr. Makanya kiai sing non formal itu bangga, lah saiki malah kualik. Kiai sing non formal bletek wedi. Akhirnya anaknya dokon kuliah boleh SPD. Nah, kula malah bangga no. Gak tau tertarik tuh. Kula lho umpama wala-wali zaman. Ditawani duwe gelar kula, nak mbok kei langsung mbok tawano iku gelem. Nek kon repot-repot mok, mari repot temane napa? Lah ini mazhabe Sayyid Husain. Artinya harus ada ulama yang ngomong begini, meskipun kita yang ngakui fungsi modern, fungsi formal, kita ngakui. Juga respect. Kula hormat sampai pondok-pondok besar yang punya kurikulum, kula hormat. Tapi saran saya, kiainya jangan terjebak di situ. Sehingga hanya resah kalau ada santri tidak upacara, resah kalau guru tidak berdasi, resah kalau guru gak masuk no baju ning celono. Resah kiai mesti ana aliran sesat, ana fenomena bid'ah, ana fenomena khurafat. Dan kafah, tidak hanya di lingkup yayasannya, tapi siapa saja. Nah, takut saya yayasan-yayasan sing bawa simbol Islam ini malah mengurangi kekafahan umat. Kalau lebih modern, saya mau kerja di kampus juga mau, saya kerja di lembaga-lembaga emang. Tapi sekali ngikat milih metua. Pokoknya sekali ngikat milih apa? Mau aku sepede pengiran. Orang ngarah, ulama ramangan, orang potongan. Ben malaikat itu salahno pangeran to. Ora ulama emangan, maksud sing ulama gak napa? Gak mangan. Dan Said Husain mazhabnya demikian. Nggih, mazhabnya napa? Demikian. Sebuah kebenaran harus diomongkan terus. Fal yuzhiril alim ilmah wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Contoh gampang kayak sekarang yang saya ceritakan tadi masalah Badin Yati. Orang itu tahunya hanya kalau ada tamu fal yukrim doifahu, tamu harus dimulyakno. Tapi tidak tahu aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Wong mertamune nabi ora oleh kecuali ngenteni izin. Tapi walakin idza itu mungkin ngenteni dipanggil. Karena kalau ndak nanti orang sapa sing ra bersuwan nabi. Wong nabine to. Tapi bayangkan kalau semua diberi waktu, nabi ora sido mimpin perang, ora sido jamaah. Mungkin juga gak iso ngurusi privasi keluarga. Jadi untuk sowan nabi nunggu walakin idza itu ngenteni dipanggil. Itu saja kalau setelah selesai langsung fantasiru wala musta'nisin alil hadis. Kudu langsung bubar, gak oleh sampai Nabi bijak jagongan. Istiqnas itu maknanya jagongan asik. Inna dzalikum kana yuzin nabi ya nabi bijak jagongan mesti tersiksa. Wong aku sira nabi ulama tersiksa apa meneh nabi. Wong nak waras tenan, eling akhirat tenan mesti jagongan suwe-suwe tersiksa. Angger asik ora pati eling akhirat. Jelas Quran inna dzalikum kana yuzin nabi ya jagongan ngono iku melukai Nabi. Kok Nabi wong akhirat jagongan suwe-suwe tetap tersiksa. Sudahlah, sampean contoh saja seorang mursyid. Orang mursyid sing duwe wiridan kok gurune jam 5 wiridan nganti hurufus samsi kepengin tasbih disiapno kepen maca kul kuping saya ana tamu. Mbah, mergawe wangil, Pak. Mungkin jajal ternak sapi niku. Bar kul medeng dadi napa? Dia atas nama Falikir Dewa itu juga sahabat. Iya ngoten nggih sae. Seperti masalahnya. Ujug-ujug wis urip padha bar wiridan. Iku tersiksa, pasti tersiksa. Padahal mau sekedar bayangkan kayak Nabi. Lho maksudnya ilmu ngene yo kudu diulangno, aja mok Falikrim dhewe pauta, ngoten to. Nah sampean tetep Falikrim dhewe ora apa-apa, ora ono pengaruh ya sampean. Artinya umpama ora ono tamu lah ora wiridan lho. Rai kok sampean ora ono tamu lah kan ora wiridan. Misale rukin ora ono tamu, paling kukar-kukur sangat jelas. Padha ae. Paham ya? Umat ado nek padha mlebu mutu omahe ra jelas.
Malah dul anak SMP. Lah iku ora apa-apa ditamu iku ora ditamu lah ya ora wiri. Ora wiri. Tapi sampean bayangno kan wong saleh kaya Ki Arwani, Mbah Hamid Pasuruan, saleh-saleh sing gaweane ngaji wiridan, mbok tamoni. Iwan bisa akeh. Lah suwe-suwe kuat-kuatan. Lah kadang ya ini sing kalah tenan. Mulai roh manis donya itu kalah tenan. Nah kula insyaallah ora potongan kalah. Muga-muga ora potongan apa? Kalah. Mulai anggere ana sing pertama kula tak kandhani ben sowan pas ngaji tidak. Jadi konsultasi ya urusan dunia urusan duit kiai rapati iso. Ngaku sugih kowe. Nah, urusan akhirat, ya pas ngaji iku tuh akhirat urusane kok. Lah urusan dunia apa misalnya sing dilapor, urusan geger mbek bojo kiai biasa geger mbek bojo niku lho biasa. Urusan ade duit kiai juara masalah ade duit. Wah, semalah wis kebal wis napa? Mane kula tak kenang ceritane Sayyidina Umar, ana wong metu kari bojone sowan Sayyidina Umar. Pas itu Sayyidina Umar dijuweder bojo. Sayyidina Umar ya tetep manggano tamu. Ana apa, Jum? Sampun Sayyidina Umar. Lho urung matur kok sampun. Nggih sampun. Lah yo ke urene mabe apa? Ya badhe matur tapi sampun. Sopan sampun. Akhire matur, rumah kula sing disial-sial bojo kula tok. Jebule tak jenengan. Lho itu kan masalah sosial. Ora di dhuwit tukaran mbek bojo, mbek tangga salah paham ning tempat kerja kan gawane urip. Ora usah mbok konsultasekno bolak. Iku anggere wong yo ngalami, nek ora ngalami yo ora wong. Kono kok laporno. Mbok pengeta banget. Tak kula nak ujubillah. Tapi guru kula Yesus kemu mboten ate kula lapor. Kalau sering gitu ada dipancing. Piye ekonomi kalau bisa itu sesuai jatah saya. Cara tak kok inate pembiye sesuai garis e korek. Uwe bot gere goblok. Lah piye apa meneh? Dari kon iman be kodok. Cerita saya pusat kan ilmiah, cerita saya pacar apa? Ilmiah. Masa wong ngalim wis bakat budi Gus ben rezeki kula lancar bedinane lho piye karepe. Masa mesti ra lancar kok. Kere tuh deh. Kula dewe sekali bernyali, urusan urip bernyali. Wong kula niku wong ben dadi wong biasa ya ana mulya ora malah gagak, malah napa? Ketok nek pangeran. Lho kula nganti sakniki cara wong akeh ra ki biasa kok nganti sakniki lunga teng pasar pe anak kula tok ya numpak mriko tosa dijambal angkot Pak tosa iki biasa kadang wonten mobil leren Gus mung bareng kula cangkem mungkin iki kepen ubah malah mbok tawani mobil dhewe omah mboten kesajenan ora pantes umbal kowe ra mantesno ora pantes wong kiai kok kaya aturan kowe ge aturan ngono iku ora pantes kiai jebuk kandhani karepe dekne kiai dari ra pantes umbal kowe pelaturan ngono iku sing ora pantes ngerti kiai kok kaya apa? Seneng kamu mikir wong liya ora pantes. Kowe dhewe ngekek pelaturan aku luwe ra pantes. Wong kowe wong apa ngene pelaturan kiai? Ya ayo. Kowe enak ngukumi. Kita ini kadang sebagai kiai didikte wong awam. Kiai ra pantes marung, ra pantes ning pasar, ora pantes ning dalan-dalan. Lho sing kiai kowe tak aku. Paham? Kula niki ulama, semakin sering ning dalan-dalan malah manfaat. Lho kula biasa pas ning pasar ning angkot, nggih wis badhe panjenengan beneran badhe takok hukum mamang. Wis takon ning kene, ora gak sopan, ora sopan lah pokoke ning kene. Nek sowan aku malah ora sopan ganggu ning kene malah ora ganggu pas ketemu. Kena sowan barang malah ganggu. Akhirnya takok niku Gus wonten hukum encara dinas sendiri ngene hukume bar. Wingi badhe musim haji. Niku kula anggere blojo nang toko-toko mbek anak kula mesti sing Gus kula badhe sowan Gus badhe haji. Lah napa? Badhe tanglet Gus nek tawaf anak wedok mesti kumul. Kula kan madzhab Syafi'i sepundi. Saya tak suan mawon Gus mboten temling. Wah nek kene suan malah ganggu. Mesti saiki omongno saiki. Akhire ta. Srapopo pokoke ning kono tunggal madzhab lah kowe golek gon wudu malah kelangan gon tawaf malah ra karo-karo. Niku tesih sapi iku dijak-jak. Ora berkaji kan. Takok meneh kan. Ternyata satu minggu sebelum haji ketemu kula malih perkara blojo ora malah sowan tak pisoi tenan Dik. Tak omong gitu. Aja sowan ganggu. Nggih, Gus alhamdulillah kula badhe maca panduan haji sing ditulis Quraisy siap dijawabane kok jenengan. Lha kok wis seron aku ngalim bujuk maman. Lah kurang ajar ya. Lah kurang ajar ya, mbok entek-entekno aku. Ndak artinya apa?
artinya bukan berarti saya menolak kiai yang jaga muruah, tidak ada apa-apa. Kalau mereka sing seneng jaga muruah aku dulu Pak mobil sopan, nggih monggo terusno, tapi ra usah ganggu wong liya sing jenis ngono, jenis beda-beda. Saya tidak masalah, kalau nggih hormat sama kiai sing jaga muruah nggih hormat. Saya tidak usah ganggu saya, tidak usah ngatur-ngatur saya. Karena nuruti umat ngoten. Panjenengan Gus pantes e mboten ngeten. Sing kiai aku tak kowe. Akhirnya nyaman kalau teng pasar sering wonten tiyang melarat. Sowan tak kok Gus kula kepen anak kula mondok tak ditimno jenengan. Yo. Sowane kapan? Ya kapan-kapan anak kon berangkat ngaji ora ana aturan. Barang apik ora usah aturan temen. Barang apik mesti bener ora usah aturan. Nah barang apik dikek aturan malah keliru aku. Nah kula rasa nderek gak ora apa-apa. Barang apik ya ana aturan. Ora ono ning Quran barang apik nganggo napa? Aturan. Sesuai nek apik salat jamaah Jumat apik makmum mak matur dhewe kiai ini asal mboten dadi makmum. Barang apik ora usah aturan. Paham? Barang apik dijo pangestu. Sesuai nek makmum kok rak matur teh asal mboten kula dadi napa? Waktu kali model kiai kuno, pe makmum jeblak imame. Yo pakai kuno ora ono. Nah ana salat pun Paris. Makmum kepen makmum cara kuno dhewe sini. Nah iku pakai kuno. Banyak imam. Iku pakai kuno. Ora ono kitab. Ono ta kitab? Ora ono. Dari alasane ben imam siap niat dadi napa? Imam. Tapi kati digawe itu kopok tapi ya karuan ana wong waper ning. Buat ini kalau cerita, jadi ini ben barokah 10 Muharram. Ini kalau Syiah sekarang itu ada upacara penyakitan apa? Kita cukup hormat Said Husain lewat betapa beliau itu teguh terhadap kebenaran sampai mempertaruhkan apa? Pun misalnya ganti Said Hasan karena juga yang diikuti kiai Indonesia Said Hasan. Termasuk Abdul Qadir Jilani itu sampainya ke Nabi lewat sinten Hasan, lewat sinten. Memang jarang habaib yang lewat Hasan itu jarang. Tapi termasuk Said Muhammad Mekah itu kan Al-Maliki Al-Hasan. Itu termasuk Al-Hasan. Abdul Qadir termasuk Al-Hasan. Secara umum, secara gen, kalau Al-Hasan itu jarang yang kontroversial, jarang yang ngambil sikap keras. Kalau orang-orang Syiah di Iran itu rata-rata Al-Husaini. Makanya para habaib sing Al-Husaini rata-rata punya kecenderungan begitu karena memang darahnya Husain itu begitu. Cuma putrane Said Husain non politik. Ini Sayyid Ali Zainal Abidin. Terus gak ada putra Said Bakir, gak ada putra Said Ja'far. Mulanya nanti tiba misal Zainil Abidin Ali wa Ibnil Bakiri khairi wali. Jadi pada Sayyid pada Kanjeng Nabi Fatimah, yes, Said Husain, terus Sayyid Bakir, Sayyid Sinten Ja'far, Sa'ali Al-Uraidi dari Ibnu Muhajir Lawa terus sampai sekarang. Kalau sampai habaib itu kata sing apa? Di krono ning komunitas habaib. Kata habaib alim sing riyen ngaji kula. Misalnya teng Yaman ngaji teng Sayyid Umar Hafid. Iku riyen pas latihan ngaji fikih, ngaji sorop kalian. Jadi alhamdulillah sempat mandu beberapa habaib. Habaib itu paling seneng nak ngaji wong Quran. Karena darahnya sama. Karena Nabi yang diulang-ulang zaman Sugeng yang saya tinggalkan itu dua. Quran dan keluarga. Bagian kedua Al-Quran wa itroti. Itroti apa? Apalagi sekarang Indonesia dapat berkah besar karena Habib yang top sekarang di Mekah itu kelahiran Bogor. Yaitu Habib Zaid bin Semit. Habib Zaid bin Semit. Dan beliau kebetulan ahli Quran. Jadi beliau itu merumat santri-santri Indonesia yang tahfidzul Quran. Manggonnya awal Masjid Kuba. Jadi sekitar beberapa meter saja. Saking Masjid Putih, Kuba. Dia kelahiran Bogor, terus urip sama Mekah nganti sama. Habib Zain bin Kebetulan lagi ulama besar di Mekah, Sayyid Muhammad Alawi, terus sekarang digantikan Sayyid Ahmad. Dia banyak yang istrinya dari Indonesia. Jadi ada beliau yang ibu Indonesia. Artinya terhubungan secara kultural, itu kita masih punya sanad-sanad karena semi-semi berdarah Indonesia. Mesti wonten ibu yang ngikuti. Ini penting kalau aturakan karena untuk menjaga apa ya, semacam keterpisahan antara habaib dan non habaib. Sekarang itu jadi diskursus. Banyak habib-habib yang merasa bahwa mazhabnya paling benar, padahal kadang dekat Syiah. Lagi yang anti Syiah mau kritik tidak berani karena itu habib. Itu kan repot. Sebetulnya tidak ada begitu.
para habaib sing alim-alim itu ya berkawan dengan kita, ya orang-orang kita. Ya cuma kadang karena tidak ada komunikasi, tidak ada masa lalu, sehingga seakan-akan terpisah. Tapi kalau alhamdulillah sebagai ulama itu menjaga hubungan baik, pertama habib-habib senang ngajinya sama saya, belajarnya fikih sama saya. Sampai ketika kiaman, ya surat-suratan kalian pulau, termasuk kalian saya Umar Hafiz. Kemarin saya pas di Mekah, April itu ya ketemu saya Ahmad. Di sama beliau saya juga dikasih sanad mutlak tentang sanad habaib sampai sanad had ulama sampai sanad sebagai ahli Quran. Jadi kalau saat ini ada sanad mutlak saking Said Ahmad bin Said Muhammad Alawi. Ya kalau mereka kan orang-orang alim tentu, jadi gampang ini antar wong alim ketemu saja gampang. Orang bulat berapa tuh? Jadi sama itu mazhabnya Said Husain. Sekarang kalau foto tentang mazhab Said Hasan. Sing halaman berapa Pak? Fuad 24 apa? Mohon sekolah wajah ke. Sumakola amma ba'dun 249. Ketemu top 249. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter wong takwa. Fa inna abyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter sak dunya wong takwa. Wa inna ahmakal kumki sak temene kumprung-kumprunge wong goblok-gobloke wong al-fujuri ku wong sesat. Wa inna hadal amrolan sak temne ikilah perkara Allah dirupane amar istalaf tukang sulaya ingsun ing dalam amar. Ana ya ingsun wa Muawiyah lan Muawiyah. Niki rungono. Apa yang saya khilaf dengan Muawiyah sekarang? Imma kana haqqan li taraktuhu li Muawiyah iradata sholati hadil ummah. Mungkin Muawiyah sing salah, sing berak iku aku. Wes tak kena Muawiyah kabeh. Iradata sholati hadil ummah karena saya ingin umat ini baik-baik saja. Wahak ni dimaihim lan jogo bertumpahe darah Iku yang dilakukan kiai-kiai ini. Bahwa bupati rapati sholat wong dolim sakjane cara kaidah Islam sing dadi bupati sing paling sholat. Tapi hakikate kan gak mungkin. Wong sholat ora ngarah di dhuwit. Wis ra dhuwit kadang ora dijatah barang. Paham ge? Ora ngarah dadi bupati. Nah tapi misalnya wong sholat memaksakan jadi bupati iku mesti ana pertumpahan darah. Mergo murid wong saleh wani mati. Jale aku gawe gerakan wong Pak Mustofa wani mati lho demi gurune. Potongan-potongan wis urip ra jelas kan milih wani mati. Mbok krono loyal mbok dene perkara bingung pokoke nek mau mati wani demi gurune. Lah kok wong nakal wani mati demi ketua suku. Daripada mari geger dari sinten Hasan wis tak kena Muawiyah kabeh. Ira data sholahi hadil ummat wa habni dima. Nah, ini hebatnya Said Hasan. Mulanya ketika era Said Hasan diarani Amul Istimah, tahun persatuan. Mergo pemerintahan Hasan total dihapuskan, dilebur, melok bergabung buat pemerintahan sinten Muawiyah. Mergo nak ora bergabung, engkau kubu-kuburan kubu Hasan tukaran dengan kubu Muawiyah. Wong kula nak termasuk canom, mestine kados kula idealis, milih bergabung. Artinya milih bergabung kalau ngetakoki tiyang Gus dengan organisasi paling seneng apa? Pokoknya NU Muhammadiyah. Karena dua organisasi ini sudah terbukti menjaga kestabilan umat di Indonesia. Artinya jadi mainstream pola keislaman ala Indonesia. Pola keislaman ala Indonesia nak arah NU ya napa Muhammadiyah. Meskipun di dalamnya ada perilaku-perilaku khas. Misalnya NU yang toreko khasnya begitu, NU yang fikih khasnya begitu, paham ya? Muhammadiyah yang PNS khasnya begitu, yang non PNS di dalamnya masih ada lagi aliran-aliran kelompok-kelompok kecil. Tapi itu tidak masalah. Secara mainstream kan NU dengan apa? Muhammadiyah. Meskipun kadang kita ngakui fungsi kelompok lain, tapi nak nganti ulama gak melok mainstream repot. Misalnya ulama uga krungu Nabi ku tahu semiran rambutnya terus ulama semiran, ayo bingung umat. Gus Bak semiran cah gaul. Meskipun dia ana hadis semiran ya ana apa? Misalnya Nabi nganggo jubah. Tapi masalahnya kok kanyep bener di situ enggak nganggo jubah ora diarani sunah rasul, diarani apa kenapa? Kanyep bener ora loro. Lho nek tempaan wong ganteng wong ikhlas. Jadi Indonesia ku lucu wong kiai saling ganteng, kados guru kula Mbak Mun Mbak Dimyati diarani pantes jubahan. Tapi nak ndek cilik pesek jubahan, wah koyo opo ya. Wong jadi wong Indonesia yo nakalan jubah sunat tak delok sing nganggo. Sale kriting ndak pesek jubahan. Wong ora ngarah darane akoni sunah Nabi. Karepe piye?
Ya kan malah resiko, nglakoni sunah tapi marahi salah paham. Lah model ngono cara Said Husain atau ditinggal, pokoknya barang-barang sing dadi polemik ning umat iku harus napa? Ditinggal. Termasuk haknya beliau sebagai khalifah ditinggal di Ka'no Muawiyah. Iradata sholahi hadil ummah wa hakni napa jima. Aw yakuna haqqan kana lirin ahaqqa bihi minni. Fa fa'altu dzalik wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'an ila. Jadi walhasil niki penjaman ngerti ya. Sebab niku Sayyid Hasan Husain zaman Nabi Sugeng disebut anakku iki dadi pemuda pemandu swarga. Inna ibni hadza la sayyidu ahli jannah. Jadi nanti orang masuk surga itu kalau enggak dipimpin Hasan, dia dipimpin sinten? Husain. Yang dipimpin Husain tentu yang pakai metode-metode tadi. Yang dipimpin Hasan yang pakai metode-metode Hasan. Dan agama Islam hingga detik ini barokahnya dua metode. Ya, barokahnya dua metode. Lho nggih to. Umpama dhisik Demak Bintoro enggak bikin pemerintahan. Niki rumakno. Agama Islam hanya kultural. Sing negara naisen resmi Nusantara iku Majapahit. Kula baleni malih. Wali Songo iku wong-wong zuhud. Niki mumpung tahun Muharram nggih. Wali Songo iku wong-wong zuhud gak kedonyan, jumlahe 9 pisan. Ketika beliau-beliau sepuh malah mutusna bikin negara disebut Demak Bintoro dirajani Raden Fatah. Logikanya jelas. Akhirnya perang dipimpin Kalijogo. Mergo mesti Majapahit gak terima ada raja di dalam kerajaannya. Akhirnya diperangi sinten Mojo. Tapi logikanya jelas. Umpama pas iku Wali Songo gak gawe negara sing diarani Demak Bintoro. Islam hanya kultural. Negara resmi mok Majapahit. Majapahit iso gawe hukum sepihak nek agama Islam subversif utawa melanggar undang. Karena negara lah sing berhak bikin udah. Jadi gak bikin negara itu juga resiko. Iya, saya ingin ada Wali Songo mungkin karismanya beliau menjadikan umat loyalis 100%. Nah, Wali Songo wis mati, terus ono undang-undang ke Majapahit bahwa agama Islam adalah ilegal atau subversif. Selesai, diringkul, jadi buronan. Tapi gara-gara Wali Songo bikin negara, memang resikonya akhirnya perang dengan Majapahit. Berdiri sendiri. Lala kersane Allah menang, Majapahit yang kalah. Meskipun resiko bikin negara ya gitu, artinya ada konflik internal, ya penangsang, ada temangsang, Islam Yogyo, barang gitu. Baru kain musuh, arya apa? Penangsang, betumbak, kepleret, bokeh, kono. Nah ini pulau ini makili kiai Pantura, teman makili kiai sing nusuk apa? Arya apa? Cara sejarah. Loh, tapi kan barokah. Barokah apa artinya? Saiki ono kesultanan, jadi mau kesultanan Islam, jadi gua Kesultanan Ngayogyakarta. Umpama dhisik Wali Songo enggak bikin negara, Islam hanya dianggap kultural dan saat itu mungkin sekali dianggap agama ilegal karena masih minori. Itu pentingnya sebuah pemerintahan negara. Mulai anti negara teman-teman jauh keliru. Andai kan tidak ada DPR Islam ning parlemen, bisa saja diundangkan jalan pintas. Maksudnya jalan pintasnya tentu. Amerika kaya itu bukan karena orangnya pintar-pintar saja, tapi jual apa saja. Orang tahu semua di Nevada, Las Vegas jual perjudian, jual pornografi di Hollywood. Andai kan Indonesia jalan pintas, Bali itu dikayakan Nevada atau Hollywood. Batam dikayakno Hong Kong itu kaya raya. Walai adol sempak kondom, pornografi didol kabeh tetap sugih. Lha wong adol tasbih adol pornografi laris piye kira. Artinya apa? Karena DPR Islam itu Indonesia orang nyelesaikan ekonomi lewat jalan pintas. Misalnya rumusnya daripada kita susah-susah bawa Bali dikayakan Hong Kong, Batam dikayakan Hollywood. Amerika rasuke piye? Madonna udah didol, CD pornografi napa didol. Majalah Playboy resmi legal. Indonesia ora. Isek ilegal, senajan tadi duwe akeh tetep ilegal. Pokoknya lumayan, diputus ilegal tetep lumayan, senajan to prakteknya sing duwe pirang. Iku baru kaya wong Islam sing gelem dhewe. Lagi hormat temen yo keliru, sing keliru pirang-pirang. Ya biasa wae nyadari fungsine, tapi ora hormate biasa wae. Wong kok dihormati nganggo gaji, kok hormati barang. Tapi artinya apa? Lewat ngaji ini kita tahu fungsinya yang kayak Said Husain dan fungsinya yang kayak Sayyid Hasan. Ini mungkin mau coba nih peng nopo gitu mau ini kalau angsal hadis sambil Fathul Bari Sarah Imam Bukhari. Jadi
Kalau Ramadan itu yang baik 10 akhir, itu 20 sampai 30. Tapi kalau Muharram itu yang baik 1 sampai 10. Ini kalau balen ini. Bulan suci itu kan 4. Itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Terus bulan istimewa tunggal Ramadan. Cuma kalau Muharram itu 1 sampai 10. Kalau Ramadan yang terbaik 20 sampai 3. Karena di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Nuh. Dan di tanggal ini pula Nabi Ibrahim selamat saking kobaran api, saking Namrud. Jika rata-rata ulama punya tradisi meringati tanggal 10 nopo. Lah tanpa disengaja tadi ini kita pas 10 nopo. Muka-muka alamat nomor di penderitanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sini kita kalau maknanya sekitar ini sampai ngerti maknanya. Ini wiridan saking Bukhari. Subhanallah mil al-mizan. Kelahan mau suci Allah mil al-mizan. Kang jadi kebak-kebake pikir Pak. Jadi kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan jadi puncake ilmu. Ini teman-teman pikir Pak Haidar. Nah, ini seperti diketahui, nak ulama, nak wong waras ini gitu. Nanti nak maca subhanallah mil al-mizan. Wa muntahal ilmi. Bahwa kesimpulan kita bahwa Allah terbaik, Allah suci jadi puncak segala ilmu. Ora kok puncak segala ilmu di duwe uripe mapan mboten. Jadi sampai nak maca subhanallah kudu yakin sedang dalam puncak ilmu. Ora kok ngerasa duwe puncak ilmu nak jadi dokter, profesor utawa di duwe aja. Jadi seorang muslim kudu yakin kalau sedang melafazkan subhanallah berarti dia sedang dalam muntahal ilmi pada pengetahuan tertinggi. Paham ya? Wa muntahal ilmi lam dadi katoke ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi nggon tumekane ridho. Wa zinatal arsilan dadi pepaece aras. Walhamdulillah mil al-mizan kang dadi napa kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake ridho niku keluhan wau. Ya tenan buat wau niku iso ana. Buat ton kuwi ton. Leres dibuat dong? Iya, gue wong alim gak mondok sih. Salahnya di dua. Orang padha ngalim itu. Nasibe ning besok. Wah, iki. Kan gue tekan semetan. Aku dadi wong alim nasibku gagah. Iya, gagah-gagah. Wa zinatal arsilan dadi pepaece arat. Wallahu akbar, uta Allah zat sing agung, mil al mizan kang ngebaki mizan. Wa muntahal ilmi lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho lan dadi puncake nyampe no ridho. Wa zinatal arsilan dadi pepaece aras. Jadi sampean nak wiridan ya masih ora akal lah. Pokoke kudu ainul yakin nak ketika melafazkan Allahu akbar berarti kita sedang dalam muntahal ilmu. Ilmu tertinggi. Nak kula saged ngoten. Dan semua ulama harus bisa begitu. Dan semua orang mukmin juga harus bisa begitu. Misalnya, kula kok ditebir kenal presiden, kenal menteri. Ya bangga, artinya sebagai basaria kita bangga. Tapi aku ngerti. Aku lahir cilik, dekne ora kenal, yo iso urip. Aku kenal dekne lagi 2 dino. Saiki uripku wis 40 tahun, iso mangan, iso seneng tanpa dekne. Sing paling tak butuhno detik ini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misalnya aku lagi seneng sate, lah aku kok seneng teman-teman lah, aku dhisik raman sate ora apa. Begitu terus, sehingga muntahal ilmi ya Allahu akbar. Kadang kita ini ndak sering kena hijab. Urip saiki Gus gak duwe jaringan, gak duwe relasi. Kulo nganti sakniki lho, kulo nak wis kiai, wis ulama, cek sering dilem nang ulama-ulama sing gak jelas-jelas. Terus suwana aku lha nggih Gus, jiran ora gelem politik piye. Urip sakniki ra iso Gus, ora kenal pejabat, ora kenal bupati. Kowe nak ra tobat, tak usir. Kowe nak ra tobat tak usir. Sarahku sebagai wong mukmin aku ora iso urip tanpa Allah. Titik. Kok malah mbok warai fasik ku piye? Langsung biru, ulama yang ngomong tetap iba, Pak. Ya buatan saya kan zaman modern. Zaman modern, zaman kuno tetap sing paling lakone tetap pangeran. Modern sing kuno tetap sing dadi lakon sinten? Pangeran. Aku coba warai fasik. Fasik kem dhewe ora apik meneng ngajak-ngajak wong. Lho soal kita butuh uang, misalnya kula butuh bupati, butuh fuad, butuh rohid. Allah sing ngutus kita kudu di hadun minan. Nah, itu pun atas perintahnya.
Jadi paling banter butuh bupati, butuh izin, butuh administrasi negara, ya kita butuh atas nama hukum negara. Ya, tapi lu butuh pangeran. Setiap data butuh oksigen. Orang ada oksigen timbang detik mati, sehingga oksigen pangeran, ora bupati, ora presiden. Nggak apa bupati ya butuh ratan, sehingga ratan bumi ya pengen. Kowe muji bupati itu fase, muji pangeran kok ora fase. Tobat. Gus matur nuwun jare matur nuwun buang tobat tenan kok matur nuwun. Makanya ini dikatakan kalau ulama dulu ya kayak ini, Allahu Akbar muntahal ilmi itu menjadi puncak segala apa? Ilmu. Alhamdulillah ya muntahal ilmi. Subhanallah ya muntahal ilmi. Jadi lewat ngaji ini lewat bulan Muharram ini. Paham tuh ya muntahal. Kalau gak keris tuh ya muntahal itu gak keris. Nah, kowe ora ya. Goblok tobat. Lan dadi pepese Arab. Ora tuh gunjon. Kuwi niku kowe ilmu ku tenang. Oh, ana takdire. Muntah. Langsung manjing. Lamal ja ora ana gon sumingkiri maujud walaman jalan ora ana gon selamat iku maujud minallah sange Allah ila ilahi kecuali menuju apa. Lha iku apike pangeran ngoten. Ora selamat kok cengkeramane Allah kecuali sikap menuju Allah itu sendiri. Jadi misalnya Allah penyiksa kula, nyiksa jenengan. Iku nak mlayu malah kecekel, atuk moro, malah ora. Iku apike pangeran. Jadi pangeran nak dilawan iku seneng wong sing moro. Mulane pangeran bae dilawan lah dimaksiatillah tetep ngundang-undang anibu balion ning aku. Napa? Balion ning aku. Sini lamal ja walaman jaminallah illa illah. Nek mlayu malah kecekel lho kan. Subhanallah adada syafi wal watar. Maha suci Allah kelawan wilangan ganep lan ganjil. Wa adada kalimatil lahid tamah lan wilangane kalimate Allah sing tamah kuliha. Walhamdulillah adada syafi wal watar. Wa adada kalimatil lahid tamah kuliha. Wallahu akbar adada syafi wal watar. Wa adada kalimatil lahid tamah kuliha. As'aluka nyuwun ingsun kae menjenengan assalamata fi rahmatika ing slamet fi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu pimpin masa begitu. Ayo baca bareng-bareng gitu. Mulai wae. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Walhamdulillahi min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. Wallahu akbar min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh. La malja wa la manja min Allah ilaihi subhanahu wa adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha walhamdulillahi adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha wallahu akbar adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha as'aluka as-salamata wa rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh walhamdulillah min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh wallahu akbar min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh la malja wa la manja min Allah illa ilayhi subhanahu wa adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha walhamdulillah adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi tamah kulliha wallahu akbar adada syafi wal watar wa adada kalimatillahi ya assalamu rahmatika ya arhamar rahimin wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahil azizar wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh walhamdulillahi min al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridha wa zinatul arsh Allahu akbar min al-mizan wa la malja wa la manja min Allah illa ilayhi subhanallah alhamdulillah adada kalimatin la ilaha illallah wallahu akbar adada as'aluka salamata rahmatika ya arhamar rahimin wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim sallallahu alaihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin
Subhanallah bihal mizan muntalim wa qadrin wa walhamdulillah bihal mizan muntalim wa qadrin wallahu akbar bihal mizan muntalim wa qadrin la malja wa la banja illa billahi subhanahu wa ta'ala wa adada kalimatillah tamah wa alhamdulillah wa adada kalimatillah tamah wa adada kalimatillah wa يا ارحم الراحمين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الحمد لله رب العالمين سبحان الله الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش والحمد لله والله أكبر من الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزينة العرش ما الجوال من جنة الله سبحانه وعلى ذلك والحمد لله على شكر والله أكبر عدد شكر وعلى ذلك أسألك سلامة وعلمك يا أرحم الراحمين ولا حول ولا قوة إلا بالله Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya Rabbana ta'ala fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan. Ya bati as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum. Amin. Wa man ahabbana wa talibna ya Rasulullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ij'al ya wa mu'akhatan fika mu'akhatan fi mahabbatika wa tasbihika wa tahmidika hatta tardo anna ya Allah ya haqqu ya samad ij'al ya wa mu'akhatan wa ta'limana wa ta'allumana ya Allah mahabbatan laka wa dalilal mahabbati laka wa ala ta'atika wa iskan laka ya Allah wa ghiratan laka ya Allah hatta nakuna ibadan laka farina ibadika ilaika Fanta ya Allah subhanaka Allahumma wa bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimatik. As'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tad'afina ya Allah santan barka ilahana anta qayyumus samawati wal ardi fatir. Tawafana musibah ala hikna tusalli. Allahumma ya ilahana anta ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'asyah. Was'aluka ya wa husnal dhanni bika ya wa husnal dhanni bi mu'minina hatta ya Allah nakuna ibadan laka ya Allah ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa antal haqqus samad faj'alna ya wa farina ilaika ya Allah musari'ina ilaika ya Allah da'ina laka wa musta'inina bika hatta nakuna ibadan haqqan anka ibadaka ilahana ya Allah ya Allah ya Allah fakhsina bima taubatika ilahana ya wa ursukna ya wa nasra ilmika wa nasra kitabika li ummati habibika Muhammad syafaqatan ummati maron fi amrika ya Allah fa innahum ikhwanuna fika wa ikhwanuna fi tasbih wa tahmidika wa takbir isma' baini wa bainahum fi ridha wa maghfiratika wa ma'unatika wa fadlika ya Allah ya haqqu ya samad Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim.